ukholo lwami ndonyuka nalo ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhabhathini ukholo lwami ndonyuka nalo ukholo lwami nyuka nalo ngamfunga ezandla ngiyongena nalo ekhaya noba kunzima noba kuyenyuka ngezandla ngena nalo thwa ekhabhathini noba kunzima noba kunzima noba kuyenyuka kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo ekhabhathini asho amagqobho aqakalaka asho amagqobho aqakalaka ukholo lwami nyuka nalo ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhabhathini noba kunzima noba tut athi amagqobho ndiyakuxelela qakalake mna ibingengomngcwabo wosana lo ndisuka ku ibingengokholo lwami ndonyuka nalo ngilubambe esandla ndilithi nkamfundi yongena nalo ekhabhathini. Imfene yakho uyishiye nabani ke ngokutata namatyala lamangaka uwenzileyo uzawashiya nabani? Thetha ngantoni ngo? Uthetha ngantoni? Thathakatha ngo? Xhakalaka? Thathakatha mna ngihamba noYesu mamntanam mna. Uyandazi pha. Kuzoba ndiphakamisa izandla pha la mfundo masicimele. Ndaphakamisa ndedwa Xhakalaka wekholola. Yasindiswa mna Xhakalaka mna. Usindiswa amatyala lana akho. Ngawo la kusindisayo. Xhakalaka. Wena nto ongayifuni wandiye ezulwini. Bethilo pha umfundisi wathi onke amadoda angondliyo wathi uThixo uyawaxolela wathi noba utshaya intsango Xhakalaka uThixo uyakusindisa wathi lamfundisi Xhakalaka kum wathi noba unegambusi esimdaka uThixo uyakubamba uThixo akusondeza angene nawe ekhabhathini ngoku ijelasi yantoni kangatsho ke aba anemfene uyawasindisa andikhumbuli ke mna ke eyibala Xhakalaka yeke nemfene mntana ndithi abantu bathi ndinemfene nyhani bathi ndinemfene abantu kanti izimambanisa andiva Xhakalaka kanti wena noThixo wakho lo uthetha ngayo ukusindisile ungotheni wena uzawungenwa naye ekhabhathini abanye kungenwa nabezulwini? Kodwa la ngoma ibicula nje la ngoma bana ndilandela Xhakalaka ndathakatha sukubuza kum umuntu inkosi ukuzazi uzazi wena phofu nam ndiyakwazi. le mfene mntanam angayikhweli into endiyaziyo mna kuyikhensa imfene gibeli imfene mani pha gibeli imfene akhawuntini gibeli imfene iyayaza ngoma leyo ayiwanda ngoba usithi usindisiwe imfene yona ngoku uyigibele nini? xa ndiyotya